wanita boleh bersetubuh dengan jin hingga hamil. Makhluk jin, seperti juga manusia, boleh menghamilkan seseorang wanita yang disetubuhinya, dan seterusnya melahirkan anak kacukan jin manusia. Ini dinyatakan oleh Prof. Madya Der Haji Jahid Haji Sidik, bekas pensyarah di Jabatan Dakwah dan Pembangunan Insan, Bahagian Usuluddin, Akademi Pengajian Islam, Universiti Malaya, yang kini merupakan pengamal perobatan Islam. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas kisah utama yang dipaparkan dalam variasi keluaran ini, di mana seorang wanita menguasai dirinya, pernah disetubuhi oleh hantu raya belahan suaminya. Malah, wanita itu bimbang kalau ada antara anak-anaknya adalah hasil hubungannya dengan hantu raya tersebut. Ya, seseorang wanita boleh melahirkan anak jika dia telah berjima dengan jin itu. Selalunya perkara ini terjadi pada para istri yang suami mereka ada menyimpan belahan seperti hantu raya. Dalam hal ini, jin pun ada nafsu batin juga. Dia akan mendatangi istri tuannya tadi dengan menyerupai tuannya lalu melakukan jimat. Ramai istri yang tertipu karena jin itu menyerupai suami mereka. Cara mereka berjima pun sama seperti kita manusia. Dan benih jin yang masuk ke dalam rahim istri tuannya tadi juga boleh mengandungkan si istri tadi. Jelas Ustadz Jahid. Kata Ustadz Jahid lagi, bayi campuran manusia dan jin itu tetap dilahirkan normal seperti bayi manusia yang lain. Zuriat begini walaupun ada darah jin, tapi bila lahir ke dunia, dia akan jadi manusia biasa seperti kita. Dan golongan ini jika kita buat ujian DNA, hanya tidak akan sama dengan ibu bapak Fa, karena dia adalah campuran jin. Cuma sepakat ini, rasanya perkara ini belum pernah dibuat. Terang Ustadz Jahid. Bagaimanapun, menurut Ustadz Jahid, secara zahir memang sukar untuk kita menuduh seseorang itu sebagai anak jin, walaupun ibunya pernah mengadakan hubungan kelamin dengan makhluk jin. Seperti juga manusia, tentu sukar untuk kita meneka, adakah anak yang dilahirkan anak kandung si suami atau tidak, walaupun terbukti istrinya pernah melakukan zina dengan lelaki lain, kecuali jika dibuktikan melalui ujian DNA. Begitu juga dengan jin. Walaupun terbukti si istri pernah disetubuhi oleh jin, tapi sukar untuk kita menyatakan anak yang dilahirkan rekannya adalah anak jin, karena dia juga melakukan jimat dengan suaminya. Ditanya ciri-ciri untuk mengenal pasti anak itu keturunan jin, Ustadz Jahid menjelaskan, memang sukar untuk kita mengenalinya. Kehidupannya seperti manusia. Cuma kita boleh nilai perangainya. Kalau anak hantu raya, sudah tentulah perangainya juga macam hantu Rafa. Pun begitu, memang terlalu sukar untuk kita mengenal pasti. Kalau kita lihat keadaan sekarang, anak manusia pun berperangai macam jin. Kata Ustadz Jahid. Menurut Ustadz Jahid, seorang rekannya pernah menceritakan kisah sepasang remaja yang tidak dapat berkawin, walaupun berlainan keluarga. Keluarga pasangan ini berkawan baik. Jadi bila anak-anak mereka dan besar,
Mereka ingin mengawinkan anak mereka. Pasangan itu juga menyukai antara satu sama lain. Maklumlah dah berkawan sejak kecil. Akhir dufa mereka ditunangkan. Dalam waktu menunggu masa tarikh perkawinan mereka, ada Bapak Jin datang bertemu mereka berdua dan mengatakan mereka tak boleh berkawin. Jin itu menerangkan dia adalah bapak sebenar kepada pasangan itu. Bermakna pasangan itu adalah adik-beradik. Karena mempunyai afah yang sama daripada golongan. Jin akhirnya, pasangan itu mengambil keputusan tidak jadi melangsungkan perkawinan mereka dan memberitahu kepada kedua keluarga tentang hal itu. Mereka tak sangka ayah mereka dari kajengan Jin. Rupanya Bapak Jin itu dulu berjima dengan kedua-dua ibu pasangan tersebut. Bagaimana Bapak Jin itu datang menemui anaknya tidak dapat saya pastikan. Karena cerita ini diceritakan oleh seorang kenalan saya. Cerita Ustadz Jahid. Tambahnya lagi, mungkin Jin yang seperti diceritakan dalam kespasangan tersebut adalah Jin Islam. Karena itu dia melarang anak NAKNY itu berkawin. Karena mereka adalah adik-beradik. Sama juga macam manusia. Memang tidak boleh dan tidak berlaku dalam masyarakat kita. Adik-beradik berkawin sesama sendiri. Istri yang tahu suaminya ada membela sesuatu, sebaiknya juga menasehatkan suami supaya meninggalkan amalan tersebut. Karena dalam hal ini, istri menjadi mangsa nafsu peliharaan suaminya itu. Walaupun peliharaan itu datang menyerupai si suami, selalunya istri pasti dapat mengesan perubahan pada sikap suaminya itu. Jika istri dah rasa was atau tidak yakin itu suaminya, jangan layan ketika berada di ranjang. Berdosa seseorang istri melayani orang yang diraguinya bukan suaminya, tetapi menyerupai suaminya. Karena itu adalah permainan jin. Nasihat Ustadz Jahid. Dalam satu program wanita, seorang ibu berumur lewat usia 40-an berbual mesra sambil bertanya kepada saya, "Diam tak diam, saya dah nak dapat menantu lelaki. Along Hasanah akan berkawin bulan depan. Kita nih terlalu sibuk dengan kerjaya dan kehidupan, sehingga tidak perasaan. Anak dah semakin besar dan akan berumah tangga." Saya membalas, "Kita perlu mengingat dan membekalkan nasihat yang pernah kita peroleh dulu daripada orang berpengalaman dan berilmu kepada mereka. Dulu pernah mendengar pada masa mula-mula hendak kawin. Tetapi apa salahnya kita dengar untuk kesekian kalinya? Ia menjadi kata-kata hikmat dan pengajaran yang lebih bermakna. Kita dan ramai kawan masa muda-muda masih ingat nasihat itu. Perbualan saya dengan wanita itu mengingatkan kepada wasiat seorang ibu solehah pada zaman kegemilangan Islam. Mari hayati pesanan istri Daud bin Hulin Ash-Shaibani kepada putrinya ketika hendak bernikah dengan Al-Haris bin Amr, Raja Negeri Kanda. Sewaktu utusan di Raja hendak membawa pengantin untuk disampaikan kepada Raja, ibunya berwasiat kepada anak perempuannya, "Wahai anakku, kalaulah wasiat ini untuk kesempurnaan adabmu, aku percaya kau telah mewarisi segala-galanya.
tetapi ia sebagai peringatan untuk yang lalai dan pedoman kepada yang berakal. Andai kata wanita tidak memerlukan suami karena berasa cukup dengan kedua ibu bapaknya, tentu ibumu adalah orang yang paling berasa cukup tanpa suami. Tetapi wanita diciptakan untuk lelaki, dan lelaki diciptakan untuk mereka. Wahai putriku, sesungguhnya engkau akan meninggalkan rumah tempat kamu dilahirkan dan kehidupan yang telah membesarkanmu untuk berpindah kepada seorang lelaki yang belum kamu kenal dan taman hidup yang baru. Karena itu jadilah budak wanita baginya. Tentu dia juga akan menjadi budak bagimu, serta menjadi pendamping dirimu yang setia. Peliharalah 10 sifat ini terhadapnya. Tentu ia akan menjadi perbendaharaan yang baik untukmu. Pertama dan kedua, berkhidmat dengan rasa puas, serta taat dengan baik kepadanya. Ketiga dan keempat, memperhatikan tempat, pandangan matanya dan bau yang diciumnya. Jangan sampai matanya memandang yang buruk daripadamu. Dan jangan sampai dia mencium kecuali yang harum daripadamu. Kelima dan keenam, memperhatikan waktu tidur dan waktu makannya. Karena lapar yang berlarutan dan tidur yang terganggu dapat menimbulkan rasa marah. Ketujuh dan kedelapan, menjaga hartanya dan memelihara kehormatan serta keluarganya. Perkara pokok dalam masalah harta adalah membuat anggaran, dan perkara pokok dalam keluarga adalah pengurusan yang baik. Kesembilan dan kesepuluh, jangan membangkang perintahnya, dan jangan membuka rahasianya. Apabila kamu tidak mentaati perintahnya, berarti kamu melukai hatinya. Apabila kamu membuka rahasianya, kamu tidak akan aman daripada pengkhianatannya. Kemudian, janganlah kamu bergembira di hadapannya ketika dia bersedih, atau bersedih di hadapannya ketika dia bergembira. Jadilah kamu orang yang sangat menghormatinya. Tentu dia akan sangat memuliakanmu. Jadilah kamu orang yang selalu sepakat dengannya. Tentu dia akan sangat belas kasihan dan sayang kepadamu. Ketahuilah sesungguhnya kamu tidak akan dapat apa yang kamu inginkan, sehingga kamu mendahulukan kerendahannya daripada kerendahanmu, dan mendahulukan kesenangannya daripada kesenanganmu. Baik dalam hal yang kamu sukai atau yang kamu benci. Dan Allah akan memberkatimu. Nasihat di atas seharusnya diterima dengan beberapa asas penting. Suami yang dicari adalah suami yang beriman lagi taat kepada perintah Allah. Ketaatan kepada suami adalah wajib dengan syarat beliau tidak melakukan perkara yang bertentangan dengan syariat atau Allah. Begitulah hukum Allah. Di sana senantiasa ada dua bahagian muka siling. Kalau diperhati setiap nasihat di atas, perbuatan kita yang positif akan menghasilkan reaksi dan tindak balas positif juga dengan izin Allah. Saya sering mengingatkan diri sendiri sebagai istri dari muda hingga sekarang, dan masih sangat mempercayai bahwa kita hanya boleh mengubah diri sendiri. Percayalah, apabila kita berubah, persekitaran dan orang di sekeliling juga akan berubah secara positif. Penangan jin asyik yang menggoda meresap perasaan. Jin asyik dikategorikan sebagai jin yang menyukai, mengintai,
dan menjadikan manusia-manusia tertentu sebagai idola, pujaan, atau kekasih mereka. Ada antara kas yang serius sehingga jin-jin itu bersetubuh atau berkawin dengan manusia sehingga melahirkan anak-anak jin. Mangsa-mangsa terdiri dari berbagai latar belakang. Ada di antara mangsa ialah mereka yang terkenal seperti artis-artis pujaan, wanita-wanita yang suka bersolek berlebih-lebihan, dan yang suka mendedahkan aurat. Ada mangsa di kalangan orang biasa yang mempunyai sejarah bersaka. Ada juga dalam kalangan orang-orang yang rajin beramal. Ibadah tanpa berguru. Jangan terperanjat jika saya katakan, ahli-ahli torekat juga perlu berhati-hati. Karena ada di antara jin-jin asyik meminati mereka yang kuat berzikir. Apakah lagi mereka yang mengaku sebagai ahli hakikat atau ahli makrifat? Kita perlu banyak mengislah diri dan berwaspada. Karena itulah, apa gua pengalaman rohani dan kedapatan di dalam zikir perlu dirujuk kepada guru yang mursyid. Di Hua Eli, jin-jin yang suka menolong ini mengelirukan Anda di alam gaib dan alam rasa. Apakah lagi alam rahasia? Perawat-perawat juga tidak ketinggalan. Berkemungkinan menjadi idola kepada puak-puak. Jin yang kagum dengan kejantanan Anda. Bertarung dengan jin-jin gangguan. Apakah lagi jika Anda suka bersifat ria dan ucup? Kesimpulannya, sesiapa sahaja boleh mengudut terdedah kepada masalah. Ini kebiasaannya tahap-tahap gangguan yang dihadapi. Adalah bergantung kepada individu-individu itu sendiri. Kekuatan diri seseorang tidak sama di antara satu sama lain. Ada yang lemah dan ada yang kuat. Kekuatan rohani yang lemah menyebabkan jin-jin yang samsung ini membuli individu-individu tersebut sehingga ke tahap menudai mangsa. Mereka boleh tinggal dan mempengaruhi diri mangsa dalam kehidupan seharian sehingga kadar 70-100. Mahalan boleh mencapai hingga 90 atau 100. Jika kekuatan diri bertahap sederhana. Kemungkinan jin-jin asik ini dapat mempengaruhi mental dan emosional. Ini boleh menyebabkan kehidupan seharian kadangkala terganggu. Apabila fisikal Anda lemah, emosi menjadi tidak stabil. Pikiran kusut dan tidak dapat fokus. Kadangkala jin-jin ini berjaya juga bermastawatin di dalam tubuh badan mangsa. Seperti di kepala dada, perut belikat dan lain-lain tempat yang berkemungkinan. Jika kekuatan diri atau rohani seseorang itu tinggi, berkemungkinan jin-jin asyik yang meminati mereka adalah di kalangan jin-jin yang beretika dan memahami hak-hak asasi manusia. Oleh itu jin-jin ini hanya memerhati dari jauh atau mengekori sahaja tanpa mengganggu kehidupan mangsa. Kebanyakan kes-kes gangguan jin asyi tidak disadari oleh pesakit, sehinggalah mereka datang untuk mendapatkan rawatan pemeriksaan. Kebiasaannya, ini disadari setelah pesakit sudah mulai merasakan bahan-bahan masalah dan gangguan yang menimpa mereka. Di antara simptom gangguan jin asyik yang biasa ialah berat jodoh, sentiasa ada halangan di dalam perhubungan cinta, pertunangan dan perkawinan, kerap sakit kepala, kerap mimpi bersama bersetubuh, kerap mimpi berkawin, kerap letih, lesu dan malas,
kerap memarahi dan membenci pasangan, kerap mimpi kanak-kanak atau bayi. Bagi yang perempuan kerap mimpi melahirkan anak. Ada juga sampai ke tahap mangsa dirogol dan dinoda jin. Kebiasaannya yang menjadi mangsa adalah kaum wanita. Fakta tentang jin asyik 1. Jin asyik secara ringkasnya ialah jin yang jatuh cinta di gen manusia 2. Antara yang paling bahaya, susah dikeluarkan dan ganas 3. Biasanya jatuh hati kepada orang yang baik 4. Bukan hanya berlaku kepada orang bujang, tapi juga yang telah berkawin 5. Mangsa biasanya perempuan, tapi lelaki pun ada yang jadi mangsa 6. Kemungkinan jin itu yang memang berada di rumah mangsa. Jin yang lalu dan terdampak, atau jin yang memang dihantar untuk menyihir mangsa, tapi berubah tujuan karena jatuh cinta. Antara sebab jin asyik boleh jatuh cinta 1. Suka bertelanjang ketika di rumah atau ketika mandi 2. Jin terdampak mangsa ketika berada dalam bilik air 3. Tak membaca doa sebelum bersama istri 4. Selalu tidur berseorangan. Contoh orang bujang tinggal seorang diri di rumah. Tiada haus semati. Antara tanda kehadiran jin asyik 1. Istri mengamuk tiba bila tengok perempuan lain mendekati suami 2. Ada kalanya jin asyik hanya berada di rumah mangsa. Di luar baik. Bila di rumah, ada saja yang tak kena 3. Sering mimpi bersama dengan suami istri. Orang yang tak dikenai 4. Mendengar nafas di tempat tidur. Terasa ada seseorang tidur bersama 5. Badan selalu lesu, sebab selalu didekap. Ditindih jin asyik 6. Jadi tak suka bercakap banyak 7. Selalu mimpi naik pelamin hamil 8. Selesai duduk menyendiri 9. Terasa alat kelamin disentuh semasa tidur. Antara kesan gangguan jin asyik 1. Boleh menyebabkan berat jodoh. Atau berkawin, tapi anak jadi sangat dengil 2. Dipinang orang, tapi selalu tak jadi. Sebab jin asyik berusaha menghalang perkawinan. Jika Anda anak, Anda saudara mara, Anda rekan, Anda atau sesiapa saja yang mengalami simptom sedemikian, mungkin Anda telah diganggu jin asyik. Jangan biarkan masalah menjadi lebih parah. Berikhtiarlah dengan merujuk kepada perawat Islam. Jangan jumpa pawang atau boma. Sebab itu tidak menyelesaikan masalah, tetapi akan menambah masalah.